От един разговор за красота и духовност към друг разговор за духовност ще продължим в следващите минути, уважаеми зрители. За вяра и упование в Бога, как да го разбираме, как да го приемаме. Моя гост е игуменът на Светогорския манастир Есфигмен, архимандрит Вартоломей. Добро утро! Калимера сас. За наша чест, че сте тук. Благодаря ви за този разговор, който следва сега. Как един човек решава да се посвети на Бог? Η πίστη στον Θεό είναι κάτι το οποίο καλλιεργείται, υπάρχει στον άνθρωπο. Вярата в Бога е нещо, което се развива, но принципно съществува в човека. Και όταν θα φτάσει η ώρα να αποφασίσει στην ζωή του να ακολουθήσει τον μοναχικό βίο. И когато настъпи часът той да вземе решение да се посвети на Бога в монашеско служение. Και να αφιερωθεί στον Θεό. И да се посвети на Бога. Είναι μια απόφαση ζωής. Това е решение на живота. Με έχουν ρωτήσει πολλές φορές. Много πέτοι σε με πίταλοι. Στο μοναστήρι πώς αποφάσεις να μπεις στο να γίνεις μοναχός. Как така си решил да постъпиш в манастир? Η απάντηση είναι πολύ δύσκολη. Отговорът, разбира се, е много труден. Γιατί δεν υπάρχουν τα λόγια. Защото няма, с думи не може да се опише. Να περιγράψεις αυτό που νιώθεις μέσα σου. Това, което ти изпитваш в себе си. Όπως είναι και ο έρωτας. Подобно на любовта. Δεν μπορείς να, αν ρωτήσεις ένα νέο και μία νέα τι νιώθουν μεταξύ τους. Ако попиташ двама влюбени, какво чувстват помежду си един за друг. Και να το πούν με λόγια. И те да го изкажат с думи. Τα λόγια είναι πολύ μικρά μπροστά στο μεγαλείο του έρωτα και της αγάπης. Думите са толкова малки и не могат да опишат величието на любовта. Έτσι και για τον μοναχό. Така για... и за μονάχα. Που θα μπει στο μοναστήρι. Който ще постъпи в манастир. Η αγάπη, ο έρωτας για τον Любовта, Θεό. Έρωσът по Бога. Είναι πολύ μεγαλύτερος και δεν υπάρχουν λόγια να το χαρακτηρίσουν. Είναι нещо толкова величаво, че не съществува думи, с които да Είναι се опише. То е живот. Така или иначе, като че ли човеците винаги, когато се изправим пред някаква трудност или имаме наистина някаква трудност в живота си, тогава повече отправяме молитва към Бога и се обръщаме към Бога. Та за това, сега кое е най-голямата трудност, пред която всички сме изправени? Човечеството е изправено. Η μεγαλύτερη δυσκολία, πιστεύω, мисля, че най-голямата трудност είναι η αδιαφορία που έχει δείξει ο άνθρωπος για τον εαυτό του. Ε, безразличието, което човек проявява сам към самия себе си. Όσο και να ασχολείται για την εξωτερική του εμφάνιση, колкото и да се занимава той с външния си вид, ο εσωτερικός του κόσμος πάσχει. Неговият вътрешен свят остава страдащ. Αδιαφορεί για την εσωτερική του κατάσταση. Защото той все повече е безразличен към вътрешното си състояние. Αδιαφορεί για την καρδιά του, πραγματικά. И реално е, остава безразличен към същността си, към своето сърце. Сан на είναι кати ксено από τον ίδιο. Като че ли то е нещо по-различно, нещо друго от самия него. Και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα. И това много ясно се личи. Από την έλλειψη του χαμόγελου. От липсата на усмивка по лицата. Да, на повече се среща усмивката по лицата, разбира се. Но аз често се питам и също така и ми е интересно и вашето мнение. Какво мислите вие за фанатичната форма на изповядване на религията, на православието? Ето сега ние говорим за болестта на човека, свързан с COVID-19. И сме чували в духовници отричането на науката, включително, което може да помогне. Болест, по мерики, клирики, αρνούνται την επιστήμη και διάφορα τέτοια. Η αδιαφορία που ανέφερα προηγουμένως. Το βάκου έτο πριν μάλκο σπομενάτε για безразличие το за нашия вътрешен свят. Οδηγεί τον άνθρωπο. Βόδι човека. Είτε είναι στο χώρο μέσα της εκκλησίας. Независимо къде се намира, дали в пространството на църквата или извън църквата. Να, να се συνεχεί λάθη. В постоянни грешки,
да извършва грешки. Ο θρησκευτικός φανατισμός. Така че религиозният фанатизъм είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουν υπάρξει στην ιστορία. Един от най-големите проблеми, който е съществувал в човешката история. Τα οποία μόνο διχάζουν. Които само разделят. Και προκαλούν βία. И предизвикват насилие. Οι άνθρωποι που αρνούνται σήμερα την επιστήμη. Хората, които днес отричат науката. Και φορούν το ράσο. А носят същевременно расо. Διέπονται από αυτό το πνεύμα του φανατισμού. Те са обзети от този дух на фанатизма. Ο φανατικός δεν έχει διάθεση για διάλογο. Такъв фанатичен човек няма разположение за към диалог, към диалогичност. Τρέφεται με την βία. Χράνει σε от насилието. Με την βία επιβάλλει τις ιδέες του. Иска се насила да налага своите идеи. Ποτέ δεν κάνει λάθος. И за него той никога не греши. Και είναι λυπηρό να βλέπουμε σήμερα ρασοφόρους. Είναι много тъжно днес да гледаме ρασοφόρνη, да, ρασοφόρνη χώρα. Να μην γνωρίζουν το καθήκον τους. Δεν не познават своите задължения. Το καθήκον του ρασοφόρου. Докато задължението на носещия расо. Του християνου. И на всеки християнин. Είναι να δείξει με την ζωή του. Е да покаже чрез живота си. Το φως. Светлината. Το φως που έχει μέσα του, που είναι ο Χριστός. Светлината, която се таи в него и която е самия Христос Бог. Πρέπει να παρηγορήσει τον κόσμο. Той трябва да утешава света. Πρέπει να ηρεμήσει τον κόσμο. Трябва да го умирява. Πράγμα το οποίο είναι ξένο για αυτούς τους ανθρώπους. Нещо, което точно за такива χώρα е чуждо. Έχουν χάσει την αποστολή τους και τον δρόμο τους. Те са загубили своята апостолска мисия и съответно са загубили своя път. Και γι' αυτό κάνουν ανυπακοή και στην επίσημη εκκλησία. Затова и те проявяват непослушание дори към официалната църква. Да, точно в моменти на трудности обаче ние трябва да се обръщаме към Бога, а и към духовните лица като вас, да търсим упование. Затова и вие зададох този въпрос, защото и се прави често и разлика между религия и вяра. Може би има такава или не. Всеки разбира Бога по свой начин. Вие сте тук, за да представите втората си книга. Послание от градината на Майка Божия, която излезе и на български език, издание на Църногорския манастир Свети Свети Безребърници и Козма и Дамян. Какво е посланието на Божията Майка? Η επιστολή της Παναγίας είναι τα κείμενα που γράφονται μέσα στο Άγιον Όρος από τους μοναχούς του Αγίου Όρους. Посланието на Божията Майка, това са въобще текстовете, които се пишат от монасите в нейната градина, която е Светата гора. Δεν είναι δηλαδή μια συγκεκριμένη επιστολή την οποία έγραψε η Παναγία. Тоест, това не е някакво конкретно послание, да не си помисли някой, което самата Пресвета Богородица е написала. Αλλά είναι το βίωμα που νιώθει ο κάθε μοναχός. А е самият живот, който всеки монах изпитва. Και προσπαθεί να το καταγράψει. И се опитва да го напише. Και να το προσφέρει στον κόσμο. В думи и да го предостави на света. Άρα η επιστολή της Παναγίας. Тоест, единото послание на Пресвета Богородица. Είναι αυτό το χάδι της ουράνιας μητέρας. Е тази милувка на небесната майка. Το οποίο μπορεί να νιώσει κάποιος μοναχός. Която някой μονах е усетил. Και επειδή είναι τόσο όμορφο και ωραίο και αναπαύει. И понеже е толкова красиво и така добре утешава. Δεν μπορεί να το κρατήσει μόνο για τον εαυτό του. Той не може да го задържи само за себе си. Θέλει να το μοιραστεί με όλους. А иска да го сподели с други. Рядко ни остава време за разговори за духовност. Може би все по-рядко се замисляме, но вие сте сега тук. Кажете нещо на нашите зрители. Започват деня си. Отправете своето послание. Δεν έχουμε πολλές πνευματικές έτσι συναντήσεις. Τι μπορείτε να πείτε στους τηλεθεατές? Να χαμογελούν. Да се усмихват. Είναι ο καθρέφτης της ψυχής μας. Защото усмивката е огледалото на нашата душа. Έχουμε ξεχάσει να ζούμε σαν άνθρωποι. Ние сме забравили да живеем като хора. Ο καλός Θεός έχει πλάσει τον άνθρωπο. А всеблагият Бог е сътворил човека. Δίνοντάς του τρία
Χαρακτηριστικά ιδιώματα. Давайки му три специфики лични. Τα οποία ανήκουν στο Θεό. Които по подобие на самия Него, Божествени. Любовта, την ελευθερία, свободата και την απλότητα. И простотата. Ο Θεός είναι αγάπη. Защото Бог е любов. Ο Θεός είναι ελεύθερος. Той е свободен. Ο Θεός είναι απλός. И той е прост, несложен. Έτσι έχει πλάσει και τον άνθρωπο. Такъв е създал и човека. Η ενασχόληση μόνο με τον υλικό κόσμο. Докато занимаването единствено и само с материалния свят. Αγνοώντας τον εσωτερικό μας άνθρωπο. Пренебрегвайки вътрешния човешки свят. Μας κάνει να ξεχνούμε την δουλειά μας. Ни кара да забравяме истинската си работа. Να ξεχάσουμε τον τρόπο που πρέπει να ζούμε. Да забравяме как наистина трябва да живеем. Πρέπει να ζούμε με αγάπη, με απλότητα. А ние трябва да живеем именно с любов, простота и свобода. Και αυτό φαίνεται με το χαμόγελο. Я това си личи по усмивката. Любов, свобода и простота. Да запомним това. Много благодаря за това, че бяхте наш гост тази сутрин. Благодаря на Анула Христова, която ни помогна за превода. Ще се радвам отново да се виждаме. И аз ви благодаря за това, че ми дадохте тази възможност. Чрез вашето предаване да се обърна към целия благословен български народ. Да сте благословени и винаги да се усмихвате. Благодаря ви.